Rosée du ciel, le canal pour recevoir la pensée de Dieu, les orientations du Seigneur, l'onction nécessaire pour une journée victorieuse. Recevez chez vous la rosée du ciel. Shalom, shalom, que le Seigneur vous bénisse. Pour ceux qui se réveillent en ce moment même, je vous souhaite un très bon réveil. Pour ceux qui sont déjà en train d'aller à leur travail, que la grâce de Dieu soit avec vous. Certains sont déjà au boulot. Je prie que le Seigneur bénisse particulièrement cette journée. Bien-aimés, nous sommes donc à Rosée du ciel. Et ce matin, le Seigneur nous conduit dans un tout petit sujet qui s'intitule « Il se fait un bruit qui annonce la pluie ». Oui, je voudrais annoncer à quelqu'un qu'il y a une pluie qui se prépare. Bien aimé, nous allons prendre sans plus tarder nos Bibles dans 1 Roi, chapitre 18, le verset 41 au verset 45. Il est écrit et je lis. Élie dit à Akab, « Monte, mange et bois, car il se fait un bruit qui annonce l'orage. » Akab monta pour manger et pour boire. Mais Élie monta au sommet du mont Carmel et se pencha face contre terre. Il mit son visage entre ses genoux et dit à son serviteur, « Monte, regarde du côté de la mer. » Le serviteur monta, il regarda et dit, « Il n'y a rien. » Élie dit 7 fois, « Retourne. » Et la 7e fois, il dit, voici un nuage, un petit nuage qui s'élève de la mer et qui est comme la paume de la main d'un homme. Élie dit, monte et dis à Akab, attelle et descends afin que la pluie ne t'arrête pas. En peu d'instants, le ciel s'obscurcit par les nuages, le vent s'établit et il eut une forte pluie. Akab monta sur son char et partit pour Jizréel. Je disais donc d'entrée de jeu que le thème de notre méditation de ce matin, il se fait un bruit qui annonce la pluie. L'histoire dont il s'agit ici se déroule bien sûr en Israël. En Israël, et nous venons de passer 3 années et demie sans aucune pluie. 3 années et demie au cours de laquelle le ciel était resté fermé à cause d'une parole que le prophète Élie avait prononcée sur la nation d'Israël. Mais, alors que nous arrivons au niveau de ce récit, après 3 ans et demi, il y a une bonne nouvelle qui arrive de la part du même prophète qui avait prophétisé pour dire qu'il y a une pluie qui est en train de s'annoncer. Il y a une pluie qui est en train de s'annoncer. Élie entend un bruit que personne d'autre n'entend. Élie entend un bruit qui se passe dans le surnaturel. Un bruit qui lui fait comprendre que après 3 ans et demi, il y a une pluie qui se prépare. La pluie, bien aimé, c'est le symbole de la bénédiction. La pluie, c'est le symbole d'une ouverture. La pluie, c'est le symbole d'un manque que Dieu comble. Souvenez-vous, cela faisait déjà 3 ans et demi que le pays manquait de pluie. La pluie donc vient pour combler un manque. La pluie, c'est une affaire qui bouge. La pluie, c'est quelque chose qui se débloque. Et le Seigneur nous dit ce matin, il se fait un bruit qui annonce la pluie. Oui, bien-aimé, je voudrais dire à quelqu'un qui se retrouve peut-être dans une situation de manque depuis quelque temps, de manque de pluie, de manque de bénédiction. Oui, depuis peut-être un bon moment, tu ne vois même pas la grâce de Dieu. Lorsque tu entreprends, c'est difficile. Tes journées sont compliquées. Je voudrais que ce matin, tu abordes cette journée en sachant, en ayant la foi qu'il y a un bruit qui annonce une pluie. Une pluie, oui, va tomber sur toi. Une pluie va tomber sur cette journée et cette journée sera différente des autres pluies. Si seulement nous savons aborder cette journée, si seulement nous savons avoir une posture. Bien-aimé, dans le cas d'Élie, dans le cas de la nation d'Israël, qu'est-ce qui a déclenché la pluie?
Élie est monté sur une montagne. Il est monté au sommet du mont Carmel. Bien-aimé, monter sur une montagne spirituellement est symbole d'élévation, est symbole de l'élévation dans la prière. Je voudrais dire à quelqu'un que la prière va déclencher quelque chose qui était bloqué depuis longtemps. Et donc, Élie monte sur la montagne, mais en plus de cela, il se met face contre terre. C'est un symbole d'humilité devant son Dieu. C'est un symbole d'humilité dans la prière. Et donc, par la prière, il y a une pluie qui va se déclencher. Bien-aimé, si tu sais aborder cette journée dans la prière, même ce qui avait été impossible depuis longtemps deviendra possible, je voudrais te l'assurer. Et la Bible nous dit que Élie a envoyé son serviteur à 7 reprises. Cela veut dire que la première fois quand Élie a commencé à prier, il n'y avait aucun signe dans le ciel. Il a prié une deuxième fois après le retour de son serviteur, il n'y avait aucun signe. Et cela s'est répété jusqu'à la 7e fois. Et à la 7e fois, voici que le serviteur d'Élie arrive avec une bonne nouvelle. Bien-aimé, l'insistance d'Élie a payé. Bien-aimé, ton insistance va payer. Peut-être qu'à plusieurs reprises, tu as prié, tu as manqué de pluie, tu as manqué de bénédiction, tu as manqué d'ouverture, tu as manqué qu'un manque quelque part soit comblé, tu as manqué qu'une affaire puisse bouger, mais parce que tu insistes ce matin, quelque chose va se déclencher, le ciel va se libérer, le ciel va s'ouvrir et une pluie va descendre sur toi. Il se fait un bruit donc qui annonce la pluie ce matin. Je voudrais te le dire à toi qui me suis ce matin. Et lorsque la septième fois, le serviteur est revenu pour voir Élie. Il est venu avec donc cette bonne nouvelle en disant, je vois un nuage, mais qui a la forme de la paume de la main d'un homme. Bien-aimé, un nuage qui était tout petit. Imaginez un seul instant la forme de la paume de la main d'un homme. Cela veut dire que c'était un nuage qui, en réalité, ne devait pas déclencher la pluie. Ce nuage était trop petit pour déclencher une pluie. Ah, or, c'est par ce tout petit nuage-là que le Seigneur va passer pour pouvoir libérer Israël de 3 ans et demi de sécheresse. Je voudrais dire à quelqu'un que le Seigneur va s'appuyer sur quelque chose d'insignifiant, sur quelque chose peut-être que tu ne considères pas, sur quelque chose qui à première vue ne ressemble à rien, sur quelque chose que personne ne considère. Le Seigneur va s'appuyer sur ce qui ressemble à la paume de la main d'un homme, sur ce qui ressemble à quelque chose de tout petit, afin de déclencher une grande pluie dans ta vie. Je voudrais t'annoncer que cette journée est une journée de grande pluie. Cette journée est une journée de bénédiction. Il faut juste simplement savoir la déclencher. Alors que tu es en train d'aborder cette journée, je voudrais que maintenant, à travers la prière, tu commences déjà à déclencher quelque chose. Oui, commence à déclencher quelque chose pour cette journée. Commence à déclencher une pluie de bénédiction sur l'affaire que tu poursuis. Commence à déclencher une pluie de bénédiction sur le travail que tu as. Commence à déclencher une pluie de bénédiction sur ta nation. Déclenche une pluie de bénédiction sur ton travail. Déclenche une pluie de bénédiction sur ta famille. Reçois maintenant la rosée du ciel, cette rosée qui te permet de recevoir la grâce de Dieu pour ta journée. Bien-aimé, que le Seigneur te bénisse. Je te souhaite une journée pleine de victoire au nom puissant de Jésus. Amen.